Ka sellel ajahetkel, kui mina veel ei ulatunud ülemistelt raamaturiiulitelt raamatuid haarama, olid emad, isad ja lapsed õhtuks väga väsinud. Isa oli mul eriti pikalt tööl tavaliselt, ise ma käisin emaga koos tööl. Lasteaias ma nimetasin seda tööl käimiseks, nii et ema oli põhimõtteliselt kogu aeg minu jaoks olemas. Aga isa jõudis õhtul koju kuskil 7-8, kõik olid juba väsinud ja selleks hetkeks, kui mulle tundus, et noh, nüüd võiks juba hakata magama minema, meie peres ei olnud sellist kommet, et ema või isa ütles, et oi, nüüd laps pijama selga, lähme hambaid peseme ja siis magama. Mitte kunagi. Kõik läksid magama siis, kui nad olid väsinud. Siis, kui nad tahtsid, sellist sundust õhtuti ei olnud. Ja siis ma kasutasin sellist taktikat, kui mulle tundus, et võiks juba hakata magama minema, et panin silmad kinni. Umbes 5 minuti pärast ma arvan, et ma lugesin isegi võibolla 200 või katsusin kuidagi niimoodi nagu numbreid enda jaoks tekitada või mingit jada, et see aeg oleks minu jaoks piisavalt pikk, et ema ja isa arvaksid, et nüüd ma olen juba magama jäänud. Siis ma harjutasin seda nohisemist, mis peaks olema, kui juba üks laps magab ja tahtsin, et isa mind sülle võtaks ja süles voodisse viiks. Minus tekitas see sellise hoolimise tunde ja turvatunde ja ma arvan, et isa ja ema said sellest aru. Sest mitte kunagi ei olnud sellist olukorda, kus ema või isa oleks öelnud, no ärka üles ja hakkame nüüd magama minema, sa oled väsinud. Ei, isa sikutas mu sülle, isegi kui ma olin juba suurem ja raskem. Ja ma arvan, et ta sai sellest aru, et ma teesklen magamist, sellepärast, et ega ma siis silmi kõvasti kinni ei hoidnud. Ma ju katsusin piiluda, et kas juba hakkab see aktsioon peale, ripsmed ju värelesid. Ja ma arvan, et ta mängis minuga lihtsalt kaasa, ta võttis mu sülle, viis voodisse. Ja siis oli see hetk, kus võis silmad lahti lüüa ja öelda, aga nüüd, kas tuleb laul või lugu? Ja alati tuli. Isa muidugi oskas rääkida ainult ühte muinasjuttu. See oli kakukesest. Ja laulda ainult ühte laulu. See oli laul, mida lauldi nääride ajal, aga mulle lauldi seda ka jaanipäeval, sest isa oskas ainult seda laulu, kuidas Mall ja Ats ootsid aknal, et miks see nääridad kasutati seda sõna veel ei tule. Ja ma nõudsin seda laulu, ma olin nõus seda kuulama nädalaid, kuid, ma arvan isegi aastaid, ükskõik, kas säras päike või sadas lund, seda nääri laulu, sest ainult seda laulu isa oskas. Ja juba see, et ma sain isa õhtul sinna laulma, see oli selline ebatavaline, sest alati oli valmis seda ema tegema. See võibolla ongi rohkem selline emade rida, aga selline hoolimine ja armastamine, isegi ilma sõnad, et lihtsalt sülle võtmine ja käed ümber kaela see tähtis.